Fundarstjóri góði fundamenn, ég varamaður Ara og þarf ekki endurtaka þakkir hans sem byrja strax. Nú eru liðin 160 ár síðan hið sérstaka stjórnlagaþing þjóðfundur kom saman 1851 til að láta þann draum Íslendinga rætast að setja sér sjálfir íslenska stjórnarskrá. Þann draum kæfði Trampi greifi fulltrúi Danakonungs þegar hann sleit fundin með miðju klíðum og þrátt fyrir heimastjórn 1904, fullveldi 1918, lýðveldi 1944 það fyrst nú sem þessi heiti og stóri gamli draumur getur ræst. Það liði meirinn öll síðan að Hannes Hafstein viðræði fyrst á hugmynd að landið yrði allt eitt kjördæmi, vægi atkvæði þar með því saman og þessi gamli draumur vægi atkvæði jafnt getur ræst ef 39. grein frumvar stjórnlagaráð sem alþingiskosningar fær brautar gengi. Úrtölumenn hafa fundið þessari grein margt í foráttu, ég ætla að renna snart í gegnum þessar aðfinnslur lið fyrir lið. Eitt, greinin svo löng að einstæmi er. Þetta er bara rangt og raunar allrangt en notu verið nýrri útgáfa greinarinnar sem stjórnlagar á að gerði að beðinni stjórnskipun og eftirlýstendar. Greinin þá íði stittri en meðaltalið í öðru löndum. Tvö, greinin alltof ítarleg, það á ekki að binda fyrirkomulast kosningar svona mikið í stjórnarskrá. En þetta líka rangt vegna þess að núverandi ástandir út af því að þingmenn töldu það heppilegast svona í tímaræki fyrir kosningar að nota kosningalögin til að breyta því sem þetta gera, þannig að æ meira færið þangað inn. Og það ekki hægt að stytta 39. greinina meira með gerðum á aukafundi stjórnlagaráðs nema að hægt á að hún geti ónýsta meira að minna leiti og gefi færa og varpa fyrir gróða og eyðileggja aðalatriði hennar sem eru undirstöðu þess fyrirkomulag sem hefur fengið heitið kjördæma varið landskjör og ég er mjög stoltur af. Alþingi í greininni gefið svigrúm til að ákveða tölu kjördæma frá einu upp í átta og líka svigrúm til að víkja frá þeirri meginreglu að hver kjósandi geti skipt atkvæði sínu á fleiri en eitt framboð. Ára þrjú, það er hægt á að eitthvað færi úrskeiðis og þyrfti að fá menn utan stjórnlagaráðs til þess að álagsprófa svona flókið kosningafyrirkomulag. Nú vill bara svo til að í sénefndinni sátu þeir tveir Íslendingar sem hafa mesta þekkingu og reynslu á kosningalögum og úrvinnslu kosninga, Pavel Bartrokcek og Þorkell Helgason. Í vinnslu nefndarinnar unnu þessir tveir menn gríðarmikið og vandastar einmitt við að álagsprófa kosningakerfið sem í grunninn svipað á hollenska kerfið. Þar í landi eitt kjördæmi hver frambjóti tiltekur fyrir hvað landshluta hann telur sig vera. Helsti munur hins íslenska kerfi og hins hollenska að í íslenska kerfinu kjördæmunum tryggður lágmarksfjöldi þingmanna á bakvið sig allt upp í það meðaltal sem á landsvísu. Í upphafi starfsins settu tveir nefndamanna fram nokkrar hugmyndir mismunandi fyrirkomulag svo sem blöndu af einmenniskjördæmum allt frá 12 upp í 25 og að afgangurinn yrði af landslista sem tryggði jöfnuð á milli flokka og kynjahlutföll. Nefndarmenn unnu mikla vinnu við að skoða möguleika á skiptingu landsins í kjördæmi og hver útkoman yrði eftir mismunandi útfærslu. Ég sem hér tala tók sérstaklega fram í lýsingu og stefnuræði minni fyrir stjórnlagaþingskosningarnar og í starfinu að ég teldi brýnt að í okkar fyrirkomulagi yrðu hagsmunir einstakra landshluta ekki fyrir borðbornir. Þótt stjórnlaganefnd hefði gefið okkur leyfi til að sleppa þessari vinnu og setja bara í stjórnarskrána til dæmis að útfæsta kosningafyrirkomulags og kjördæmaskipunar yrði leyst af hendi á næstu tveimur árum. Við tókum slaginn og við unnum hann og ótrúlega hratt. Í sérnefndinni voru mjög skiptar skoðanir, allt frá eindreginni skoðunum að landi ætti að vera eitt kjördæmi og ekkert múður til þess að breyta sem minnst og fara strálastofuðir. En allir lögðust á eitt. Það var mikill samvinnuvilji og dreymskapur sem nýtti þinnir í stöðunar. Spurningu þessa fundar áhrif þessa fyrirkomulags, ef það verður tekið upp, var að sjálfsögðu margvelt upp í nefndinni. Nú eru kjördæmi 6, gallin að landsbyggðarkjördæmi þykja stór, til þess að þingmenni komist yfir allt. Þingmæri norðvestur kjördæmi þarf að sinna kjósendum allt norður við Siglufjörð, vestur í Bolungarvík og Vesturbyggð og suður á Akranes. En okkur Ara og fleirum tókst að fá það fram í lokin að alþingi mætti ákveða að kjördæmenn yrði alltaf átta. Settum upp ýmsa möguleika með miklu talna á útreikningum til að láta það virka. Til dæmis með því að skipta landsbyggða kjördæmennum öðruvísi en nú og hugsanlega sameina í staðinn kjördæmi á suðvesturhorninu einmitt á þeim hluta landsins sem því fólk mitt helst bara landslista og vera allt í einum stórum hóp. Margir stjórnmálafræðingar og fulltrúar stjórnlagaráði veltu vöngum yfir áhrif þess að engin atkvæðaþröskuldur og
að mega skipta atkvæði sín á milli framboða eða milli frambjóðanda í fleiri en einum flokki eða fleiri en einum landshluta, það þótti mörgum varasamt. Og þá spyrja menn mun þá ekki vanta á að atkvæði í einstökum landshlutum séu bara einfaldlega nóg mörg. Það bara ekki sjálfgefið. Ég minni á að mun fleiri vestfirðingar búa í Reykjavík en á Vestfjörðum og geta því haft verulega áhrif á sína ættaslóð, jákvæð. Reynsla möguleikum kjósenda að skipta atkvæði sínu erlendis sýnist vera góð, rétt að hafa í huga að reynsla annarra þjóða persónukjöri og skiptingu atkvæða virðist vera ágætt. Hvað varðar atkvæðaþröskuldinn þá hefur hann ekki komið í veg fyrir. Það var alþingi sem við horfum nú upp á. Einstakir þingmenn hafa lýst sig utan flokka eða mynda nýja þingflokka. En hvað með kosningarnar sjálfar? Verður þetta ekki eins og í stjórnlagaþingskosningum fólki óar við að hvað þetta verður flókið, leggur ekki í því eða nennir ekki að fara að kjörstað? Og þá ég komin að aðalatriði míns máls hér sem ferst í yfirskrift þessa erindis eins einfalt og ánægður kjósandi vill. Ég tel að höfuð mistökin varandi stjórnlagaþingskosningarnar Bursið var því að það voru illa kynntar, það verið þau að þeir sem útskýrir reglundar og kunnuðar yfirleitt upp á punkt og prik, fannst það skýrar og einfaldar, þeir byrjuðu á röngum enda í að útskýra það. Tóku fyrst að flóknasta. Í staðinn telja þeir að hefða að byrja á hinum endarum til einfaldasta. Hver einfaldasti hátturinn sem kjósandi getur varið? Og svariði bara, eitt nafn, nokkur tölustafi, búið, það er nút. Og síðan máttu útskýra eftir á hvernig var þetta að bæta við og gera þetta flóknara. Sama tel ég að verið sé mjög mikilvægt að verið gerst nú. Í stað þess að byrja miklaða strax í byrjun fyrir kjósendum flóknustu notkun atkvæðisins, segja heldur sem svo, þetta ekki flóknar en það að þú getur gamla kona hérna nýra stettuvegi, farið og kjörsta og sett bara x við gamla flokkinin nákvæmlega eins og hefur gerst alltaf. Með því dreifir þú atkvæði þín og alltaf kjósendur, listast jafnt, lætur aðrum að raða nú ef við líst vel á einn frambjóðanda, Þá setur þau bara kross við hann og tekur það með þátt í að raða. Ef hann í öðru flokki út og varður að kjósa, þá getur þau sett tvo krossa annar á flokkinn hinn á frambjóðandan, skiptir atkvæðan í tvenn, atkvæðan þín á milli tveggja frambúða. Aðalatriði þetta. Þér gefst kostur á að verða ánægðir í kjöldgrafunum en hinga til. Þú vilt ef þú bara kýsta, þá hefur þau meira val en áður. Þú bein áhrif eftir vilt á það hverju komst á þing. Þú ferð ánægðar út að kjósta frekar þetta en áður eftir að hafa beitt valdið þínu. Nýja fyrirkomalagið á að auka beint er lýðræði og bein áhrif kjósandana og þar með einni ábyrgð þeirra ekki síður réttindi. Kjósendur eiga kost á því að ráða því hvort þeir vilja hafa val sitt jafn einfalt og felst því að setja eitt kross við framboð eða eitt kross við frambjóðanda eða hvort þeir vilja sína vilja sinn á flóknari hátt. Menn velja þetta sjálfur og spurt verða útrýtningar á úrslitunum ekki voða á flóknir Maður að býði einn eða tvo daga eftir endaði úrslit, drekka bjór allan tíman. Svar mitt tvítætt, í fyrsta lagi býður nútíma tölvutækni upp á mun hraðari og afkasta meiri úrvinnslu en áður, en í öðru lagi og það aðalatriði. Hvort meira virði fyrir lýðræðið? Að kjósandinn hafi sem beinust og best áhrif í kjörklefanum og sambandvinn þar sem að kýst, og fari heim sem ánægðustur eftir að hafa kosið eða hvort úrslitin birtast deginum fyrir að síðar. Svar mitt ákveðið, þetta ekki vafi, lýðræðið og besta útfæsta þess hlýtur að vega þyngra.